¿quién paga las mejores publicidades? Quien mejor en condiciones está de hacerlo. ¿Quién está en mejor condición de hacerlo? Quienes se dedican a robar. Entonces, si vos entras, vas a encontrar que te invitan a comprar y está a un precio que es increíble. Decís, bueno, pero está a la mitad de precio. Claro, aprovecho. Y empezás a tratar de hacer la operación y o no es dentro del país, o te pasa un WhatsApp, o te van a estafar, digamos. O sea, pasamos nosotros de querer ir a comprar solamente a los locales comerciales, porque le teníamos miedo a comprar por internet, a contratar compras de autos por WhatsApp o por Instagram. Entonces, no le estamos dando la seriedad que merece el negocio.